Ngati ndinu mmodzi mwa anthu amene mumasatira kwambiri ndale za ku Malawi, komanso ngati ndinu munthu mmodzi amene mwakhala ndi chidwi nthawi yayitali mzaka zonse zimene makampeni akhala akuchitidwa maka potsogozana ndi zisankho za mtsogoleri wa dziko, mutha kundivomereza kunena kuti kuli malo ena kumpoto kwa dziko lino kumene atsogoleri ambiri akhala akugwirisirapo ntchito kutchula za malo amenewa ndi cholinga chofuna kukopa chidwi cha anthu okhala kumpoto. Ndipo malo amenewa ndi skulu ija imene yakhala ikulonjezedwa, imene yakhala ikupezeka m'manifesto azipani zosiyanasiyana, skulu yotchedwa Mombera, imene ndi skulu ya ukachenjede, imene pa chizungu tinganene kuti Mombera University. Koma zakhala zikuoneka kunena kuti ndi boza la mkunkhuniza mwa atsogoleri osiyanasiyana omwe adakhalapo ndi nthawi yofuna kukopa anthu akumpoto pogwirisira ntchito skulu imeneyi. Monga mukukumbukira, utsogoleri wapita uja wa Dr. Lazarus Makekapechapera mogwirizana ndi chipani chija cha UTM komanso zipani zina zonse zomwe zidali nawo mu Tonse Alliance adagwirisiraponso ntchito university imeneyi kuuza anthu akumpoto kunena kuti chipani cha DPP ndi cholephera kamba kuti chidakanika kukwaniritsa masomphenya ake omanga university imeneyi. Ndipo iwo adalonjeza anthu kunena kuti achita kuthekera kulikonse kuti university imeneyi iyamangidwa. Tikukambatu mchaka chija cha 2019, masankho amene amayembekezeka kuchitika mchaka chija cha 2019, ndipo utsogoleri umenewu wa Tonse Alliance udagwiritsa ntchito university imeneyi ngati weakness imodzi ya chipani cha DPP yomwe ili nawo posakwaniritsa kumanga kwa university imeneyi. Ndipo iwo adafotokoza kunena kuti achita mwakuthekera mungatakamba kale kuti amanga university imeneyi ndi kuti anthu nawonso akumpoto akhalenso ndi university ina yolodzeka, kupatula kuti kuli Mzuzu University imene ndiyopezeka kumeneko kumpoto, koma anthu akumpoto akhala akuchita blame autsogoleri kunena kuti ma university ochuluka bwanji amapezeka ku chigawo chakumwera komanso chapakati. Chifukwa chani anthu akumpoto sawerengeredwa ngati zigawo ziwiri zimenezi momwe zimachitiridwa konsida ndi atsogoleri osiyanasiyana. Koma ndingakuwuzeni pano moona mtima komanso mosayenda mbali kunena kuti chipani kapena kuti utsogoleri wa Tonse Alliance udagwiritsanso ntchito nawo university imeneyi ngati chimodzi chowaphimba anthu akumpoto ndi cholinga kuti agodoke nawo kapena kuti akopeke nawo kuti awasankhe pa masankho a 2019. Koma leroli tikukamba pano university imeneyi sidathe ndipo ili ngatibe mwakumangidwa, ndipo tinganene kuti padakali pano idayima ngakhale amenewa a Tonse Alliance ankayitchula mu manifesto awo palibe chimene chokhuza university adakwaniritsapo nkomwe. Mwanjira ina ankafuna kungokopa chidwi cha anthu akumpoto kuti awavotere, koma osati anali nazo serious muzimenewo akafotokoza. So chimene chandidzetsa pano kuti ndikufotokozereni nchonena kuti ku nyumba ya malamulo, mmodzi mwa aphungu kumeneko ku nyumba ya malamulo amene ndi mmodzi wa aphungu yemwe akuimirira chipani chosusa amenewa a Moses Kunkuyu amene ndi phungu wa dera lija la Dedza Mlondoni, iwowa adabwera ndi konseni yofotokoza kunena kuti utsogoleri umene ulipowu ukuyenera uchite mwakuthekera kuti upitirize kumanga university imeneyi ya Mombera imene idangoyambidwa ndi kumanga zinthu zochepa chabe, koma nkhani ya ma buildings like ma blocks palibepo, pangokhala mipanda chabe imene ngati ni mageti choncho, komano zina zonse zimene zimayipanga university kukhala yokwanira palibepo. Ndi amenewa amapempha boma limeneli la Profesa Peter Mutharika kunena kuti liwonesese kuti lachita kuthekera kuti lamanga university imeneyi. So pano ndili wokondwa kuwuzani kunena kuti nduna ya zamaphunziro amene ndi a Bright Nsaka adatsimikizira amenewa Moses Kunkuyu kunena kuti ndi chimodzi mwa zinthu chimene DPP yachichita konsida kwambiri kuti achikwanirise mu teremu yawo imene akhale akulamulira kapena kuti mu 5 years imene apatsidwa kuti atsogolere dziko lino. Ndipo mkulankhula kwa nduna amenewa a Bright Nsaka, iwowa afotokoza kunena kuti Profesa Peter Mutharika akonza kale timu kapena kuti kagulu ka anthu kamene kakhale kakuyendesa
nkhani imene yokhuza university imeneyi. Ndipo mukufotokoza kwawo adafotokoza kunena kuti Profesa Afabira Muthalika mu timu imeneyi ayika wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amene ndi Enoch Chihana ngati head chairman ku timu imeneyi yomwe ikukhuzidwa ku project yomalizisa Mombera University. Komanso adapitiriza kunena kuti munthu wina yemwe atenge nawo gawo lalikulu kumeneku ndi amene ndi anduna a Minister of Education ndi kagulu kena ka anthu kochokera kumeneko ku Ministry ya Education. Komanso sadaiwalepo kunena kuti mu project imeneyi akuphatikizamonso nduna ya zachuma komanso za transport komanso amene amaona ntchito zaboma kuti agwirira ntchito limodzi kuti dongosolo lomanga university imeneyi ipite patsogolo ndi kuti itheke mu teremu yawo. Ndipo atsimikiza kunena kuti aonesesa kuti teremu imeneyi imene panopa chipani cha DPP chikutsogolera teremu yawo isanathe aonetsetsa kunena kuti university iyi tsogolo lake laoneka ndipo mwa njira ina yamalizidwa. Mukulankhula kwa amenewa andunawa adafotokoza kunena kuti nduna ya zachuma igwirira ntchito limodzi ndi nduna ya zamaphunziro popereka zofunikira zonse pomanga university imeneyi, pamene nduna ya za transport kapena kuti za mtengatenga komanso mtokoma ionesesa kunena kuti kachitidwe kapena kuti kayendesedwe kazipangizo zonse zimene zikuyeneka kukapezeka kumeneku ili mchimake dongosolo limeneli aonesesa kuti likuyendesedwa bwino. Ndipo amenewa amsaka adafotokoza komanso kutsimikizira kunena kuti project yomanga Mombera University ikhala ikuyamba posachedwapa ndipo izi zili mchimake kuti chiliyonse chokhuza dongosololi liyambike. So zimene takupasiranizo ndi zimene anduna amenewo aza maphunziro adayankhira amenewa Moses Kunkuyu pa ganizo lawo kapena kuti pa pempho lawo lopempha boma kuti lichite kuthekera kuti university ya Mombera imalizidwe imene ikupezeka ku chigawo chija cha kumpoto kwa dziko lino kapena kuti ku north. So ndi momwe tafotokozeramo kuti Bright Ntsaka atsimikizira amenewa Moses Kunkuyu kuti limeneli linali kale ganizo la boma kunena kuti achite kuthekera kulikonse kuti project yomanga Mombera University ichitike itheke. Ndipo atsimikiza kunena kuti aonesesa kuti Mombera University yatsirizidwa komanso chilichonse chokhuza university chachitika mu teremu imene ilipo kale. Ndipo iwowa mukuyankha kwawo afotokoza kunena kuti si nkhaninso yomanena kuti akazapasidwa zakadzina komano ndi nkhani yonena kuti achita zimenezi pompano pamene iwowa akutsogolera mu nthawi ino pamene ali nawo mpata otsogolera dziko lino ndipo mwenso achite kuthekera komanga university imene. So kwa ine ndikukondwa komanso chimwemwe kunena kuti zikuoneka ngati kuti amene wawa a DPP mu ulendo uno sanabwere kuthawa manifesto awo kamba kunena kuti mundivomereza ine utsogoleri wapita uja wa MCP udabwerapo poyera ukunena kuti pali manifesto ena amenewo adafotokoza komano sadali nawo sure kuti awakwanirisa adangowagwiritsa ntchito ndi cholinga kuti avoteredwe, pamene chipani cha Democratic Progressive Party chikufotokoza kunena kuti manifesto wonse iwo amene adawayikamo adali kale atasanja dongosolo la momwe angakwanirisire zonse zimene iwo adafotokoza kuti azazichita. Mwachisanzo tikukamba nkhani imene adafotokoza za free secondary, free primary, makaku amene amaphunzira skulu zija zaboma adafotokoza kunena kuti chilichonse chimene ankachisanja mu nthawi imeneyoyo adala kudziwa kunena kuti ndalama imene boma ikuyembekezeka kuti ino izigwiritsa ntchito ku Ministry of Education pothana ndi zimenezi zokhuza free secondary ndi free primary schools, iwo ankadziwa kuti chiwerengero cha ndalama zimene zofunika chikwera choncho anthu asachuluke nzeru kumanena kuti mwakuti boma likwanisa bwanji. Iwo adayankha kunena kuti zimene zankadziwa kale kunena kuti ndalama zimene zikuyenera kufunikira ku education zikhala zochulukirapo kuposa amene zinkafunikira mbuyo mu pamene ana ankaloledwa kupereka school fees, kupereka ndalama za national ID komanso kupereka ndalama za examination fee. So iwo akuti chilichonse ali aware of that ndipo aonesesa kuti achita mwakuthekera kwawo kuti zilizonse zimene adazitchula manifesto awo zachitika monga adanenera. Well,
ine monga mene ndikulankhulira mundimve ndili ndi confidence komanso chikhulupiriro chonse kunena kuti imene akufotokozera amene wawa ndiye kuti zinthu zili zichitika. Kwathu kukhale kuyang'anira komanso kuonera komanso osayiwala kuchita support bomali kamba kunena kuti boma silingachite zinthu mwaokha koma inu ndine tiyenera kuperekaponso support imene ingathandizire kunena kuti utsogoleri ukhale ndi confidence mwa anthu ake kuti iwonelise zonse zimene azisanja. Chifukwa chimene mungadziwe nchakuti pamene amalawi tisakuonesanso chidwi ndi pamene boma lawonso limachita zinthu mobwerera mbuyo, koma pamene ife tiyika chidwi ndikuti boma lili ndi kuthekera kuchita zilizonse mchimake. So timve maganizo anu through comment section kuti inu mukuiona bwanji nkhani imene pamene anduna azamaphunziro asimikiza kuti Mombera University ikhala ikuyendesedwa ndipo dongosolo lakumanga likhala likuyamba posachedwa, ndipo atsimikiza kuti teremu yawo ikamati ikutha chilichonse cha university imeneyi chikhalanso nacho chafika kumapeto mwanjira ina ana akhala akusankhidwako ku university imeneyi kuti akayambe kuchita maphunziro awo kachenjede kuti mwina chiwerengero cha ana amene amachoka mu school za secondary akhalenso ndi mwayi kamba kunena kuti ambiri asali ku university kamba kunena kuti school zathu za university mdziko muno ndi zochepa. So mwina chifukwa cha kuenjezeredwa kwa school imene zichitisa kuti ana ochuluka azikwanisanso kusankhidwa kupita msukulu zawo kachenjede. So through comment section monga ndakamba kale timve maganizo anu kuti nkhani imeneyi mukuiona bwanji nanga inu mukutipo chani. Andi mu video yamtsiku lero mudali ndine wanu Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda muchite like komanso osayiwala kuchita subscribe kuti lithenso kupatsirani ena mwa videos amene tikukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Bye.